Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asid na urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. We all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan as sinautoban sa imong kabuutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawing ang tig-initan, nagdadakula sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Special intention for the examination of Lord Denisa Pardiñas, offered by Karim Pardiñas. Special intention offered by Maricel Ate. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag. Alan, dulot ni Albaitar family. Margie, dulot kan Ricacho family. Dionisio Asindelia, dulot kan Obal family. Sabas, dulot kan Loreaga family. Asin Visitasyon,
dulot ni Irma de Palma and family. Sa liwat, Diyos maray na aga sa indagapos mga tugang. Ngunyan iyo ang kafiestahan ni Santo Tomas, sarong apostol. Matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kan Ati, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurang nan mapas sa ito. Asin sa imong spirito. Aldaw na Webes, mantang kita po nagkakatiripon ngunyan sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ipinagsaselebrar man niya to ang kapiestahanin, kaibahan niya, asin saro kan mga apostoles, kan satuyang kagurang nan na iyo si Santo Tomas. Midbid siya sa iyang pagduda, alagad ang sa iyang initially pagduda sa realidad kan resurrection kan sa tuyang kagurangnan nagdara sa iya tanganing ipahayag niya ang sa iyang dakulaon na pagtubod sa tuyang kagurangnan. He made the greatest profession of faith sa mga tataramo na kagurangnan ko, asin Diyos ko, my Lord and my God. Bako sa na iyan, lagad lagi siyang dakulaon na tagapagproklamar kan marhay na bareta, partikularmente siya ang patron kan India asin Pakistan. Hagadon taan sa indang pamibi, intersesyon, tanganing kitaman, maging siring sa inda, mga tagapagproklamar kan pagtubod sa kinaban. Ngunyan midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos na kaning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo.
Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to. Ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marhay ang buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kanda kuda mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan, kagurangnan na aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Yesu Kristo, kay iba ka na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na mag-ugma sa kafiestahan ni Santo Tomas Apostol. Tanganing danay kaming tabangan kan sa iyang pagampon. Asin kaming nagtutubod, magkaigwanin buhay sa ngaran niya. Na iyo man sana ang nagmidbid sa kagurangnan. Si Hesu Kristo sa imong agi. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya kamong mga pagano bako ng mga dayuhan o nakikihimanwa, kundi kapwa syudadano kaiba kan mga banal, asin kaayon kan pamilya ni Diyos. Kamo man pinatindog sa pundasyon na ibinugtak kan mga apostol, saka kan mga propeta, na ang gapong patugmadan iyo si Kristo Jesus mismo. Huli kaiyan, nagkakasurugpon ang gabos na kabtang kan edipisyo, asin nagiging sarong banal, na templo nin kagurangnan. Huli man kan sa indong pakisumaro kay Kristo, kaiba man kamo nindang naging kabtang kan eroka ni Diyos sa saiyang espiritu. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo an marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Umawo nindo ang kagurangnan. Kamo gabos na nasyon. Umawo nindo siya. Kamo gabos na banwaan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta.
huli tadakula ang danay niyang pagkamuot sa to. Asin ang pagkamaimbod nin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, ipaghulit nindo an marhay na bareta. Matinog na puan kapos, asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadalog ako sa mga tatanawin mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Tomas na inaapod kambal, saro kan 12 disipulo, dahil nila kaiba kan mag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahilig ni ang kagurangan. Alagan sinabihan sila ni Tomas sagkod, dahil ko nahihiling ang labot, kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan ang sakong muro, dangan ang sakong kamot sa iyang hirog, dahil ako matubod. Pakalihis din sa rong simana, nagkatiripon kiraray ang mga disipulo. Sa laog, kan haro, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda, sa kanagsabi, mapa sa indo ang katunilongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilnga, ang sakong mga kamot, asin bugtakan digdi, ang sa imong muro. Dangan laugan ang kamot mo sa sakong hirog, dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, ulitan na hiling mo ako. Palada ng mga minatubod, maski dai nakakahiling sa ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata, kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Nasambit ko sa pagpuon ko niya na aldaw po pet sa 3 kang Hulyo. Pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan kan saro kan mga apostol. Kan sa tuyang kagurangnan si Santo Tomas, apostol. Saro kan 12 apostoles. Thomas Didymus. Sa Aramaic language, ibig sabihin kambal. Sa Grego, ibig sabihin Tomas. So, midbid siya sa istorya kan sa iyang buhay bilang doubting Thomas. Ang Tomas na nagdududa, lalong-lalo na sa realidad kan resurrection kan sa tong kagurangnan. And part kan gospel narrative, nagsasabi ko nga ta siya doubting Thomas. Ta siya itong nagsabi na, sagpod dai ko nahihiling ang labot kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyanan sa kong muro, danganan sa kong kamot sa iyang hirog, day ako matubod. Nagduda siya. Kita baga, kadakon maning pagduda, sabi kan barkada ko na lalaki, agum na lalaki, happy wife, happy life. Pero pag happy husband, suspicious wife. Pag maugma ang agum na lalaki, nagdududa ang agum na babae. Kadakol kita, pagduda minsan sa satuyang sadiri, pagduda sa mga nangyayari sa satuyang kapalibutan, pagduda sa lambang saro o sa satuyang kapwa. Iyon ang retrato ni Tomas. Enot, or initially, nagduda po siya, pinag-question niya ang realidad kan resurrection o pagkabuhay liwat kan satuyang kagurangnan. Pero, kang nahiling niya personally, kaya kan inagda siya, pagkatapos din sa rong simana, susog sa gospel, na-enkwentro niya na ang satuyang kagurangnan. Sabik ni Kristo sa iya, hilnga an sakong kamot, asin bugta kadigdian sa imong muro, dangan laugan an kamot sa sakong hirog, day ka magduwa-duwa asin magtubod. And from that time on, he made the greatest profession of faith. Sa mga tataramon na kagurangnan ko, asin Diyos ko. Si Santo Tomas, sa istorya kan sa iyang buhay, he traveled outside the Roman Empire. Saro kan mga apostol na nagluwas sa Roma.
Sinakaabot po siya sa India. Kaya siya ang apostle to India. Nakaabot po siya sa India, sa Pakistan. Sinduman siya nagproklamar kan tataramon ng Diyos. Now, ano ang pwede ta pong manudan digdi sa istorya kan pagduda ni Tomas? Taday po duman na pundo sa iyang istorya kan sa iyang buhay sa pagduda niya sa satong kagurangan. Kundi, sabi ko po nga ni, because of his doubt, he was made to make the greatest profession of faith. And he was one. He became one of the greatest proclaimers of faith. Kaya nakaabot siya sa India. So, sabi ko, ano daon maray naman dan ta siya sa iyang pagduda? How do we overcome doubts just like what Thomas did sa iya pong buhay? Number one, sa buhay daa, tanganing maiwasan tan pagduda. Kaipuhan we set a goal or dream. Pag igwa kang minamaot, pinapangaturugan sa imong buhay, asin maot ining makamtan, no amount of doubts, obstacles, and pwede pong makaulang sa to, tanganing makamtan ini. Gusto tang mag-asenso sa negosyo, maski anong pang mga minsan nalulugi na, gusto tang maging successful sa buhay, magkaigwanin marhay na profesyon, syempre, you have to go through a lot of hurdles. And this should not impede or hinder us from attaining our goal. Kasi igwa kitang gustong makamtan sa satuyang buhay. Di ba? Minsan kaya paghiling taon, madali siya na gari. Madali ta sa nang makuhaan mga bagay-bagay. Siyempre, may mga aagihan kitang sabihon ta setbacks sa buhay, kadipisilan. Pero kung igwa ka talagang minamaot sa imong buhay, dahil yan magiging rason, tanganing ika madiskanar. Dahil ta gusto mong maabot ang sa imong dream as in goal sa buhay. Thomas, of course, sa buhay niya, initially, doubted. Nagduda. But, he later became the great Christian missionary. He was focused on his goal and dream of becoming Christ's follower and preacher of good news. In other words, sa iyang pagduda, dahil naging hadlang, kundi ito ang naging hagdan, tanganing makamtan niya ang sa iyang kamabutan sa iyang buhay. Second suggestion, aside from setting a goal or dream sa buhay ta, ikadua, dapat baguhon ta ang satuyang attitude towards failure. Minsan, siyempre, if you want to succeed, you will most likely experience setbacks, obstacles, and failures along the way. And all these things would make us insecure. Pero, permita pong rumdumon, sabi nga ni Kayan, failure is an information telling you to evaluate your experience. If it fails, try a new approach. Yeah. So change your attitude towards failure. Dahil ibig sabihin na dahil mo tulos na kamtan, so sa imong minamawot, dahil na ini pwedeng hinguwahan o paghinguwahan sa tuyang buhay. Pero may ko ining tig-share sa kuyang mga homilies. The first time I took the bar exams, I failed. Kaya man tulos ako nakapasar. But it has given me a lesson sa buhay. Pero siguro, tinugot na kan Diyos. So, primero kong pag-exam, ginibo niya na akong abogado. Pwedeng dahin na po ako liglingo niyan sa tubangan nito. Pwedeng nahihiling na nindo ako sa mga korte, nagka-abogado. May plano ang mahal na Diyos. So, let us always have this good attitude towards failure. Kasabi kayan, failure is an information. Tigtataraman ka kaini, nabaguhon mo ang sa imong dawi, baguhon mo ang sa imong attitude. Tanganing makamtan mo ang sa imong minamaot. And whenever we are confronted with failure, we must always get up, bumangon. And of course, palpagan ang sa imong sadiri, dust yourself off, revise your course, and begin again. Iyan ang ginibo
precisamente kay ni Santo Tomas Apostol. He failed first by his doubt, but have done some realignment. Binago niya sa iyang buhay. Kaya, he became the greatest confessor of faith and the greatest proclaimer of faith. So, arugon ta po ini, namumutan ko mga tugang si Santo Tomas Apostol, na ang sa iyang pagduda, da inaging failure, kundi ini naging ihemplo, kandakulang ekspresyon sa satuyang pagtubod. Hagdan, hindi hadlang. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. So good as we have this bread to offer, which was given in human hands and made. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod yan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan kaming nakikimaherak na namimibi magdulot nin sa mong dapat na paglingkod sa imo, tanganing atamanon mo ang mga balaog mo sa mo, nahuli kan pag-omaw sa pagpahayag nin pagtubod ni Santo Tomas Apostol, makadulot kami sa imo nin mga sakripisyo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas minasa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nalanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatugloan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan asin sagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, palada na minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo makinhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na iludolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadan asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papang si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherat, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay Raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, asin Santo Tomas Apostol, nakaidtupa, asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanikong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-obaw, asin magpamuraway sa imo si Rikman, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaanin siling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahon. Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itidatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sinpagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya spiritu. ko man niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos. Na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara akan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maakos sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinasa kong kalag mauumayan. Giya sa pagkumunyon, day punguna magtindog, painutuntaan mga nasa inutan na tukawan, kung igwa pong kadipisilan sa paglakaw o pagtindog ng haloy, magdanay pong nakatukaw. Pagkatapos magkumunyon kang gabos na nasa pila, pakitaas po ning kadikit ang kamot, tanganing darahon ang komunyon sa tukawan nindos. Salamat po. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar.
Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagpabanalkan sa imong simbahan, nandakan hawak mong mahal. Ay asinanak niya mong inaako at sa imong hawag asindugo sa pagidumdumkan sa imong kaligtasan asin nagpapahayag kan sa imong amurawayan. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibig kita. O Diyos, anhawa kan bugtong mong aki tunay ming inaako sa sakramentong ini, ngura sa namimibig kami na kaming kaiba ni Santo Tomas na nagmimidbid sa iya sa pagtubod bilang samong kagurangnan asin Diyos, magpahayag sa iya man sa nasagawi, siring man sa buhay, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantener ng mga fasilidad ng satuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 15,879 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,015 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 5,504 pesos and 50 centavos. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 7 sagkod 9, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po din 3 doong masas for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office
ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kinakaaging semana. Anonymous donors. Sarong 2,000 pesos. Duwang tig 1,000 pesos. 900 pesos. Duwang tig 500 pesos. Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos. Eden Morante, 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa inyong lubos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa satuyang misa ngunyan, sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, asin sa satuya pong sakristan. Gusto ko po kamo padagos na encourage na maging parte kay itong tada program kan satuya pong parokya. So, kung day po kamo kay itong canister and you want to be part kay ining tada program, so every fourth Sunday, tiga-offer po itong mga canisters. You can possibly get a canister sa satuya pong opisina pagbukas ka ini. As in, gusto ko mong encourage man na magkaigwa kayo itong bilang tabang niya to sa satuyang parokya, itong mga souvenir items para duman sa mga pilgrims, may t-shirt, may manlain-lain na mga items that you can bring home with you sa inyong pong pag-uli, which is a testament kan sa inyong pagiging devotos, as in devotas ni San Judas Tadeo. Available man po ining mga souvenir items na ini sa satuya pong opisina. Salamat po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong bendisyon spiritu. ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinbayhera ko na nama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw tapos na an misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, ang santo na ni Jesus, sa samong katikapon, simuman na hipnoan, dungawa sa mong kamutakan, bulunga sa mong kahilangan, o San Judas Tadeo, kami kahirapinan, o San Judas Tadeo, kami kahirapinan. Sa bagyo kami nagutitlan ng larong ang langit, kan buhay abaan sakit, sa dagang panumpain, dakol na simong tinabangan, ulikan simong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami kahirakiman, o San Judas Tadeo, kami kahirakiman. Good morning.